Mwanchumuligire bono litukunile Jumamosi bunabotambe ekeumbu Jumamosi kakeni gukwarigania SMS ya mangana majatu ya gusanga mona itokuwa na mange twemanya mange anamono aliabaliki wetu abera gusangira kurochi nkongo chonsi ime na isiko yorgongo rogusina mange abereka okorkana ngabya seri boto guchikoligerelia asemargoba hajarero aseri tukeliga wono ya Jumamosi kera mange agendrete ko kolkana ekera wanto guchikuimanya astariki sano nemo homotino yokana mwaka wachiri bubere na merongebere nebere litukelele una botambe no maite na anto mulikira manga sensemeli ya siasa moncho muligere ronto bwatu mwana siasa yomo oyo boy goligete ko kyobo jumbe boy ga seganga yayo mwakoyo osea sobo chole bonne bolibosyo ko mwaka wachiri buna merongebere ne tana ebiro 2027 ganga yayo no kuligie ko kyobo governor imeje county ya Kisii ingongo kwanda gosomwa ncho murigereria na sebero tere bitambe korbono maiga yoko murekera mese mangana majali abereka wataka ntochi ko mwarigana SMS ituyo kira sensemende studio tochiko sanga mange anamonto rigereri igoro jobura ya namono na mange na magendro asoko murekera serikali ya county ya Kisii na ya kolekanire anemono engane mwamuga no koligereria ekirenga kia abakonywa abagavana naro chorwa no mugavana we county ya Kisii na bwega naro lengobise ngo kwanira Robert Munda no yoto kumulekera Elijah Bebo bonsi abana kirabe a serikali ya county ya Kisii ayungati hatu kumulekera moncho muligereria asiri tukulia lero imeyeke umbu gya siasa sayo mana na mango moncho muligereria tiga nkwariga no twemanya senchero bekira mangana majesa to chia bono botuko toko bwaterande gwetera sumo no wemanyerio igakoro kwa Lydia Musekera kelia bono korwa sensemende boigon ase chibicha amo nelioge tochiko twara muito oyo gotumanya ali arabe ka okolekana asensemeyo kolendeli tangana kima tiko moncho monitnyore kemanyerire kurwa sensemende studio tomakwera na SMS ya mangana majya semargoba ijabano tirani nchenkuru kwa Vincent Onyancha. Mwachuli sanso ikabono twemanya senchira wekana mangana majesa tochi abono botuko toko chaka kurwase county ya Kisii oyo kabiru mugavana we county ya Kisii James Ongwae niga mochiro mugavana we county ya Kisii Paul Simbarate ane mono ase umurobeli yaje asensemo yoboraye okwali tukulia rera maga yoko tare kanse moime ye county ya Kisii ni gongwa yate birubuna oboraye bwa serikali ya county ya Kisii ni gobatarikira na senchira yabene engana ye gwokoboko no mubunge Javeth Nyakundi mana bwatani bande ane mono abaikira naso mujegabwe kanse ye mwasoko nyara kujesira bunenchire konyara kwegenderia nigo chinga kechi abwatani ya wanyare koboria omugavana we county ya Kisii Paul Simbarati kwane kibuna nkobekale merobili sene asokora serikali ya county ya Kisii buno mulikito dipona sanya agotomanya amasabonogo sangereria wo kwagacha kanisa ya Adventista ya Ondoli meye wodi ya Sensi nigo ikiranwa nabarai aho gati yabo omwaziri wegisemi Ezekiel Machogu omujumbe Javeth Nyakundi nababwatani aho kurase kiama kya UDM okwana Machogu nigaboriri abayiboli gusegete semi asogosomya bana ndabangene nabaga some mwana kumaranje onyungwata asome tulo mwako ngwana mamaria kanganjoika omongene noneka rutashikire kenyurege ntugeko kubeko sikwe omongene ntingana ningitari mwana oyo kabere omugavana omukuru we county ya Kisii James Omaribongwae oyo boygo ikiranaso mujigo ywe niga momochiri omugavana arati asoko buta gati yabakoliye meremo korwa se county gakikomoko irane county incheno mujumbe gana abane tobwato bururu sana ekiagera umo ministro itobwe korenge koruga kitutu chache note ngorukundemo igabutire tari gas umwana minto kas pondoro korwalia koruga iga kemanko igabutire tari gas umu chief officer umwana ndogoro kwedu ini atege korwalia ntanda Abwabwe omubunge bw'orogongure Javeth Nyakundi niga bwatukege kurire getindi
uchiasa abantu bali bakoni obuyo bubi guchiasa abalemi ase ogosereria serikali elieta tobaminto omwako weta omotoriro chibeseirenga yarenga 220 bone omotoriro ne chibeseirenga 100 igoto gende toke irigo lidio buoyo mpaka 1500 na itora nyore ndagere nyingi, lakini kuna hawa wakora ambao wameingililia hii maneno ya mbolea. Wanataka kuleta mbolea fake ili waweze kusumbua wakulima wetu. Nataka kuhakikishia ya kwamba hawa wakora sisi kama serikali tutawashika na tuwaweke ndani. Komenta nayo omubunge obumachoge chache Alpha Miruka ikobo igabo lili abanyagitali ekero bale asomugiro banyare gutwara mabebe yogotoria amagima y'abantu. Once we lose life, we can never regain life. Tukipoteza mtu mmoja, hakuna maisha tena. Ukweli mahuongo. Lakini pesa inaweza patikana kesho. Let them consider their stand and go back and save the lives of people in hospitals. Nonyana bo gati yaba misiye kurase county ya Kisii nigo baba mochirio mugavana Paul Simbarati ase oborai buaye. Mangana ye budget yonta getego sababa minister we county fanyare wa advice yo mugavana senge njerani mai tutama itimangane county ne budget anyare go sike budget ye tribune assembly na anda ate go spread propaganda ara ya babusi go chimotu ndo aite tiki pasa ri chaino ko romo tienyo rio sito mwakori ndo manyete esengenje yeri ogina mangana mange paka bono pasa ri njana koba otu aretere tu mo muronde ogoto monyo kimuna ekebengi egento yo bakero abantu bamangasete igoro mwaro je kiarenge TV ndo tagete echuberio mo pasta teba ebunwe elinde busi ebe munongwanye tigete mo gotigo mundara me bakese serikali tigara me baba monye ebipio egente kyo koikamuke buateroro e budget mwe igwa nero nyotorana na ene yairanire ngwanyire nabagambye aba tigeche akorera bagusiega egazi ondita yobuate esegia monere asare tigai bugo ginko ripoteria egetaseni kia onambe ya Mokiandizi TV kurua se kanisa yegi Adventista ya Ondoli egutoke meye ward ya Sensi ebunge ya Kitutu Chache North elitaliane ndipon asanya Mjemono mulikito dipo na sanya sorobochi rwa sencheri jobo ikirano gotigana jibono mwancho muligereria ine no manyetebuna andake na bokunyara gosomera abo kosigete osonyara gosomera nganegete iyo mweriyo yo twikirania osogotanyore gasi asenga turiko abete ko gosomera ekero yo akolekanire igotori gukwomoyo umusayo mukuru chinsemo kya masosa asensemo yaye ni gagotebuna maga yo gosomera bontere bana kuligemere masegeka digo ya mwirete ko tanyore mirimo na gobwatania ase mirimo ngao kolengana nere ni gacha gacha korosibyo ma ao sensema yani gaga ndete kubolia abasaibuna okwebota na chikosi ekibona ndake gutanyole miremo nabo koligereria kyora kora na mona sega seria magoko kolengana no mulikitokorwa ase county Nyamira Job Mange igagoterera buno musaya betaka kwebwatania ase ntere jo korosibyo ma ao ebekera boniga byagenderere komokonya komukinia bune nchire moyo kunyara kwerigeria robochuru ase nchira yoboime Omubaro bw'abantu nigogendetse gukina kubwa amabaga yemeremo imense icyo a Kenya asa abantu abange bagendetse kwemurunganeria okuboro kwemeremo engana ya ireire abasai abange weswanania ase obusalia naboigo amarua atancheiri Asekolende James Titus Moriasi oyore omoiboro gwegesa county ya Kisii ogokora emeremo ya maboko ase akorose chichuma ensemo area ya Masosa nigo are ekyorokererio ekiya roba naro chindali chogo tingorege tare naro se chigwa tiemete naro se chigo chonga ji amagena ya gidawa enjere ngabune Maiga yogo kora chisemi nigo abeteka kwegerigwa emeremeye na ise kolende asengencho yomukyoye niga abeteka kwegwa libaga lya bene nere gokora emeremo ejo endenga changaranga tinkonya koganye kyaragi kwarule obwagase bondora koikoko nyore egari obororo no montore orara rundire chigari ase jibara ase miaka geteiga ende ana okorusio bwoba
King'erete na kubanyalende amang'ana ngo na ngaro tingo na kubaido tigo musambundise gasi ngacha omusaka nyakumbulise gasi akayambundisa ngo makoyomo karambundisa ngo makoyomo ya egasinganywa na amanyire ekero twakora etaro ya bene na gusanganere ni gato erabuna gukora emirimo ye gucakira ase omuchakano ase agouta omorero uyu obago gutererwa nekibarabara goikira ase akorosi ebyuma ao akana ikira workshop mambya ngongo nimbate workshop nimbate esto yana ngongo rusirige ne nyomba na rireta nalete machine yega kana iretira aigano mutarondo setimoke asengo yebek na yebeka na set na setri na korire na set ni nyangeria na kerani kiri bunjire sana chichuma ngoro ka chiklam lakini ngotumia chiubolt chingabuneti chinda ende kiange balance amagena ya morota magena na yakonga idelio muri nale tumurro moke nabeka nabekire naro tweti machine umurro buoka warumne chume bete etaka kusunyundo nero ngo nyarosinde ekiro baye gutogora maga ngorosinde bakenyundo ekiro hame kurusime kumali nacho erabunige meremo ye ekomokonya konyora omugati okera rituko naboiga yamokonyire kwegendereria ansi ubugima bwaye wikira bono ase abwate enka bajanga goraga pikipiki akamo akana ko korundiwa no muragete kase ni anena ete korwabo nkara komekera njiba zambaka ngajanga nyora nabeire kasi yani andende sana so gwenye tetageti ndikiri tetageti mangana yo bolebi tetageti mangana yesabu obwege no bwaye no gukora emirimo yaye asomukia negati amangana irere gutwara abateja abange au banchete emirimo agokora tebi ebintu binende andumbere bakorusa Nairobi lakini oborosi ngubwetu bure oborosi njirangora wasibintu biyane asenkero sekinkebete ekegotagana koirwa kelikero sirigo senkoro Nairobi byatigo nasemia basayiguyatana na marua atanchiri nebintu bitari ebironge semende ya muraba bakona koba aido bakona koroita abako meru mumuro ama wasa muraba baito bakora form 4 bakora school nyoli certificate chiabo basore college basokire certificate cyo koligi gas chiaburire yango bayini college datinga karamwa nyore certificate chirine chi makora mangana ye chikosi mbalimbali chime bundisuru ko chikora jimbalimbali mabasa ko baido so kase chicha abantu bachwa kali welding into bwate na oninche gasi yane ninta keiro muntu numubundise esengenje myakere mutindi ko kigandira chingurungo chire yo toerera engana yabage kwegwa esegeto no mokoli emiremo bagokora nere emiremo abatebi batige egasi yo kurusi ibintu byabande batwara umukibwo kokora egasi y'amaboko nabanya sana era kuba bwatesia banyora babairo bya egati amakungu bagwetera no kuborogwe chichuma asense mu bakorera nigo bagotwero nimbura nagwo kwa no mugaso asengencho batabwati ase bagwekenga nde material se kubora ama otoka na material se toka nto chikuligiara ono bangani mbori na tarta no rebase tora kitukunye beka na kitukunye baga karwa kwa mirimo na kwa nyamina no begete gendokia nasumere tokaliya nasumere gutuma bo nasumere sukuma yao narwa ugusaba gukiase serikali kubasira erinde kwegendereria ase amagima abo sito ya kali emishado etome tonyore ebilons tonyore chibesa chisaine tukubora material ntwaya bakitogo jaka tore material tonyore nende kalita nyore material kujana capital isaine togole chichuma tufundisha abatukufundisha banyore
banyole chinguru nacho chikororo bachikwagendereri emirimo n'emirimo ogosemi nigo bono kwabere gokurwego gokia ase abasaye n'abantu bonsi gotachora mirimo ende yonsi kolende gokora mirimo ende yonsi eyuera bageko nekinga nkwenyorera bare omugati okera lituko kurwa asensemo ya masosa igotoka ime ye ward ya Kitutu Chache Central ime ye bunge Kitutu Chache South ginko reporteria Ndizi TV Job Maangi Timono mulikete Job Manga soroboti rwa century yowe mugotigana yuno mwancho mulgelia kiombe kirigia KMBDU geteneta abanyagetari nokiarokana ko moche serikali ya segetambo kiriko nyaragote negati abanyagetari mirimo ejemaga yo mugiro abanyagetari ko nyara kogendera kwangane kiombe kya KMBDU ne kiagane serikali kwane kibunanko ikirani bale okobeka wabegetensa semu ya CBA aso mwaka bwikirwa na 15 hebera gose 2017 oyikira boni gengane taraba kego ikirano kurwa serikali kolengana na baroboni go baganda to singira buna ni ga serikali wente ko rubutu kono baganda ta se wizara yo bachono libagali yo kuba negative abanyagetari emiremo ni go baganda ta ko tebuna oyikomogiro abanyagetari ogendere asebono bate birubune ganga yabo no kunyara kubwatse nakore kuna abanyagetari nkonyora barobo ende bwabo kono cross county was the yego chinga kechi batu gutera rumurimo ose umurobiri bwa serikali UHC yomanya kantabona universal health care egontubate birubuna gitachi kwikirani wane serikali ya Kenya kwanza onyabanyagetari bagandere go tigwisiko namagani yabo atali koigwekana agitating all over the countries, and that's how I to accept terms that are derogatory. I keep on insisting on the CBA implementation. That CBA to any person who's coming in the workplace. These are the terms. Because SRC has refused to give a letter. Since the First World War, Solidarity forever, for the union. The lecturers and the doctors have all vowed not to go to any hospital, be it MTRH, be it clinical trainings, be it services in the private facilities across. They have said, as doctors who are members of KMPDU, they're out. And this resolve cannot be deterred by any intimidations or any threats or any victimizations. Many of the doctors have been receiving shockers letters from different employers. But we are saying we are not going to be afraid of receiving them. You can send them as much as you want. You can suspend all the doctors who are home. You can fire all the doctors who are at home. Fire us all. But I must say, that will not change the resolve. Yes. We are in this as long as the government wants it to be. Health coverage will not be achieved by public relations and mere rhetoric. It will take deliberate investment in healthcare. To the doctors of this country, the CBA, the collective bargaining agreement of 2017, ensures that we get quality doctors through quality trainings and quality remuneration. We are saying implement the CBA because that will be the hallmark of UHC. Because without doctors, there is no UHC. Consider the internship a bare minimum. We are not even debating on internships. Internship, let them fix the problem they created, then we can start discussing the issues that we want sorted out in this current situation. And we really feel sorry for Kenyans. Na gotikira boiga samangana renga tobo chini gumurebe kwe kyama kyawe Pastor ni Kalonzo Musyoka nero se kuri kunyara ko moche serikali ya segetambo kirogyo tarigereria maganio ya abarwire na boigona abanyagetari ekiromo girogendrete ko ene kiwani go chenga kichibono hanyare ko bole serikali ko ene kibuna kumukere getambo kirokya bwango go chia somo giro abanyagetari unenchira mojo kunyara ko konya bore bagende to kuchandika asinyagetari au chia serikali echigo kiraboni gachitara chaka korwa obokoreri. Madaktari na mgomo unaendelea ambao tunaonelea ukamilishwe, mambo haya yakamilike. We are losing so many Kenyans, and somebody somewhere should have a heart of flesh, not a heart of stone. When doctors go on strike, it's not a normal thing, and so we are urging that this matter be brought to a conclusion to stop the suffering of Kenyans, including the doctors themselves. And this has been on now for 4 weeks.
Na gati abunge kurwa Solongo rwa Western Kenya ni ko bono bamwegereiro mu waziri bobo cheno Susan na kumincha yemaige mu bunge wembakasi babo wino konyara ko goseria buna nacho ikyo engani bya sebunge asoko kane ko mwaka isiko mu waziri yasoko tekera nimero beli yaye asenchere bonete okondi tukolia lero ni ko batebira buna ere byanyara ko wali bagalia bena na kobolia serikali ribagalia ko mutene nimero mu waziri bobo cheno Susan na kumincha serikali bekemero beli sene kana kibuna nko barokogania kwa abanyagetari na goikerania kolengana nokwiwana kwabo. The member of parliament coming up with the motions of impeachment, we are not going to allow that. Let the government plan and see how sanity is going to be restored in the health department. Just Google and see how much an intern is supposed to be paid. So even the MP who is lying to you that is going to bring an impeachment motion, I can tell you it is dead on arrival. We know she's the only minister representing us in the national government. We want her to stay there and perform. No one should use the excuse of a strike. A strike is a labor issue, is a labor matter, and the labor matter is being resolved. Don't target Nakhumicha using labor issues. There's no way we are going to allow our fellow MPs to impeach her. So the impeachment idea and the motion is not there. It's just a funeral declaration. We should not only throw stones at the CS. I think that labor issue has a place where the county government has to play its part and the national government has to play its part. Kama ingekuwa kabila ingine wangekuwa hawaongei, lakini wakiona kitu ikikucha Western wanaanza kupiga mdomo kutafuta impeachment. Iyo tunasema umonchumurikira bono goikira bono ndatnyakira umusumali mangana majya century yo boikiranu asema rgoba ya bono konenye litukunere Jumamosi muna botambe ekeumbu gya siasa nase bire besyo toje gusanga amono mugeni yo bono ikira sense studio ninje komoreta sense me usanga amono to kuana mange tumurekirane mono igoro yo borai we county ya Kisii yo kabero mu governor we county ya Kisii Boigo wono James Ongwae ni gase zukulira ne twaraga ku muchumo governor we county ya Kisii Paul Simbarati anasa mangana ninge toborai tali mangana nubwo muchumo to kwana mangero jogo chorwa kwa Elijah Bebo buna omokonyo mu governor na kwengo to kwana mange igoro ya Robert Munda uyanda keke ambero gyatebira gendera okulemerimo yaye buno omokonyo mu governor ayunga jasara murekere amonenda mange ase to kumurekera igoro yamangana ringetse amagendramo no burayi ase kumbukiri ya siasa aina sege kerebusyo ase mono tiganyora mache ingirina ngo chande no mugeni ko bwate ibodi na nkone ndiyonsi mwancho muligiri toska sangamo na into iterana chinkuru Vincent Onyancha.